to my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low. Got nowhere to go, but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low. Got nowhere to go, but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. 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 Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low. Got nowhere to go, but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low. Got nowhere to go, but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. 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 Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Что там, jigitler, bársheńizge assalawma áleykum. Amansızlar ma? Sizler menen búgin kórisip turǵanımnan quwanıshlıman. Búgin baslap aldıq. Давай, давай, братан, oynaymız arqayın. Házir men strimdemen ǵoy, men kommentator ǵoy, igrok emes. Jigitler, ne gáp? Assalawma áleykum, áleykum assalam. Jigitler, jazıp-jazıp aktiv otırayıq. Tak, búgin 6000 easy bolıp taslaymız, arqayın, ya? Ne gáp? Tayarlandıńlar ma, saǵınıp qaldıńlar ma? Búgin túni menen qılamız ba? Sizlerde jaqsı energiya ayırıp tursańızlar, в общем, oyında bolsın, mıyaqta bolsın, hár jaqlama, ya, jigitler, toqtamay. А так men sizler menen birge. Sizlerden basqa hesh kim oynamaydı. Qanshelli kúttirsek te. Sol ritba, sol strim, sol prak. Usılay dawam etemiz. Personaj skini altınshı, brat, kóz awırıp ketti. Personajdıń skini. Qalay sonda, bratan? Qalay dese? Jaqsı ǵoy. Sulıw bolıp tur ǵoy. Ema. Tak. Jigi, Jigi, Jumol, Jigi jan. Baǵarma jaqsı, bratan. Ays. Ne gáp? Jigitler, ekran ústin basıp tur, layk basayıq qáne. Ya? Ya, jigitler, bárimiz de ne qılayıq? Давайте, jeke bir jarayıq strimdi. Jaqsılap bir rekke shıǵılıp alayıq. Taǵı da. До конца oynaymız al. Ha, Telegramdaǵılardı uyıqlap qoyıppız eken. Jeke, в общем, minimum 60 mıń UC de bar, taǵı da qosıw kerek. Negizinde ne? Open case qılıw kerek. Basqa akkauntta, biraq. Taza eshiklerdiń bári shıǵa bersin, qosılıp. Shut keledi dey ma? Tak. Bári qosıldı. Jigitler, layk basıp otırayıq, qıyın zat emes qoy. Da, jigitler, layk basıw sál basqashalaw boldı. Ekran ústin basıp turasızlar da, layk basatın jer shıǵadı. Skrinlerińdi kórsetshi. Skinlerińde. E, mınada dım, jigitler. Masqara akkaunt emes, mınaw наблюдениеde otıratuǵın akkaunt bolǵannan keyin. Bir akkauntta júreyin dep ózgertip berdim ózim akkaunt ele. Если sizlerge akkaunt конкретный alatın bolsańızlar, akkaunt kerek, mınanday summadaǵı deseńizler, men sizlerge tawıp beremen. Prak bar. Men bılay, jigitler, конкретный. Men de sizlerge uqsaǵan adamman. Mereke boladı degendey. В общем, bosamay qaldı qolım. Onıń fonde mereke bolıp, xızmette júrdik ǵoy. Endi bosadım. Ekstra prak bar ma? Bar. Ali Atabaev. Ayzen, PUBG. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Jigitler, kettik al. Men tayınman ǵoy. USB bar ma? USB boladı. Mına, osılay. Ema, ananı qaray. Prak bar. Prak ashıw ushın kirdim ǵoy, jeke. Praktan basqa zat bolmaydı endi strimde. Короче, onday soraw bermeseńiz de boladı endigiden bılay. Tek prak oynaymız, boldı. Basqa zat oynaǵansha óshirip taslaǵanım jaqsı. Máselen, WoW yamasa basqa zatlardı. Múmkin, biraq TDM turnir jaqsı deseńizler, TDM turnir qılaman. Onıń ishinde basqa jaqtan kelip qalǵan oyınshılar bolmaydı. Именно prakta oynap júrgen oyınshılar boladı. Basqasın qabıllamaymız da, túsindińler ma? Ещё prizde masqara qılamız. Kettik, kettik. Qızıq, qáne. Go, kim bar, qáne? Baynazar, Dáwletnazar, go, Chari, Chari. Chari degen ne, bratan? Jigitler, búgin 6000 aǵayin bolamız. А так bizler menen birge bolıńızlar, jigitler. Bári Qaraqalpaqstan dep júrmiz. Qaraqalpaqstan balaları oynaydı, в общем. Qolımızdan kelgenshe ǵoy endi. Tak, mına jaqtıń bárin tak, tak. Priz 120 USD bolsın. Jatqa, bratan. TDM turnirge 120 USD pa? Ema. TDM turnir bolǵannan keyin qaplaǵanda 500 mıń som bolıw kerek, jigitler. Qaraqalpaqstan degen abırayımız bar. Qaplaǵanda 500 mıń som bolıw kerek TDM turnirdiń prizi. Kestik pe? Yarıp qoyıń, beske bolsańız. Davay, sizler tez-tez bolıwǵa járdemlesseńizler, sizler usılay jazıp otırsańızlar. От души sol поддержка bergenińiz boladı. Jigitler, erinbesek ne? Aldınǵı strimlarǵa layk basıp shıǵayıq. Esittik pa? Úlken поддержка bolǵan bolsa. Ana, bos waqtıńız boladı ǵoy. Davay, davay. ERP qoyaman, jigitler. Jigitshe. Bunlarǵa strim basladı degen dawıs pa? 500 dollar. Jigitler, kórip atırsızlar ǵoy, каждый úlken turnirimiz, úlken dep bolǵanda, нормально, Qaraqalpaqstan úlken ligası degende 1 million bolıp atırıptı, qapılǵanda. Ещё qatnasıw hám bir arzan boldı hár dayım. Bir gezleri даже бесплатный da boldı. Sonday atına say bolsa, máselen, Qaraqalpaqstan ligası degende, turnir degende, máselen, ещё oǵan qatnasqanlar qaraqalpaq bolsa, ya, нормально. 6000 bolsa, turnir bolsa, pa? Qáydem? Sizler formaǵa kirgenińizdi sezsem, jigitler, men srazu baslayman. Qızıq bolıw kerek ǵoy. Da, match baslaymız. A tak, jalǵadım, jigitler. Aldıńızda lobby ashaman, jigitler. Sút, sút kúshemiz, jigitler. Da, da, sút, sút kúshemiz, jigitler. Turnir prak ǵoy, bratan, prak. ID parol, jigitler, endi ashıladı. Anaw prosto ótirik Telegramǵa. Prosto ótirik jazdım. Bitta aldanıp bolsa hám alıp bereyik dedim balalardı. Qarańshı, Telegram gruppada ID paroldi jetiden birge shekem jazıp qoyıptım ǵoy. Bayqadıńlar ma? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 dep jazıp qoyıptım IDdi. Sonday ID bola ma? Oylanıp kóriń. Prosto ótirik jazdım Telegramǵa. Kelsin qara, Telegramda uyıqlay bersin, молодец. Kórip qoydım, isenbeseńiz. Jigitler, от души nan ózimizdiń Quwat Eshanovqa, Matyakubov, Naraddin Joldasbaev, Baynazar, Dáwletnazar, Rashid, Kamaliddin. Mine ǵoy biziń bot jigitler, Tasher PUBGM, Nurbolat Perdebaev, KR PUBGM, Ayzen, KR PUBGM, Ali Atabaev, raxmet, bratan. Go, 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 Ays, biziń родной bratan. Raxmet. Tupshaxa. Pamir Rawbaev, Neo Pepsi, Ragnar. Naraddin Joldasbaev. Pamir Rawbaev. Kettik pe, aǵayinler? Yaq, turnir bolıp qalsa, parol qaytadan alsaq boladı. Registraciyadan ótiledi. Ózi gruppa ashıladı komanda kapitanına. Ózi komanda kapitanı moynına aladı, jigitler. Máselen, komanda qashan qatnasadı, waqıtları qalay, registraciyanı qalay ótti, qaǵıydaları sol gezde tanıstırıladı. Jaqsı, чё там, Key, Karlo, Muxriddin Hamraev, от души. Turnirde mınanday bolmaydı, jigitler. Tak, jigitler, kettik, aǵayinler. Basamız. Aldılarıńızdı ashıp atırman ǵoy mında. Yaq. Tak, endi bolmay qaldı degen zat bolmaydı, jigitler. Kúnde boladı, biraq. Ortalay waqıt, ya? Al. Ekstra. Tak. Matchtıka. Let's go, let's go, jiga. Alǵa, Qarekeń. Practice, lobby, always password one. Safe zone, start time 120. Bári jaqsı onda. Erangel kartası, aǵayinler. Ya, Wi-Fi ǵoy, sonda da qatadı, bilmeymen. Go, go, go. Alǵa, jigitler, chattı toltırıp taslayıq qáne, taǵı da поддержка. Go, hámme. Tayınbız ba? Alǵa dep jazayıq qáne hámmemiz, jigitler. Qansha qaraqalpaqstanlı oyınshılar bar eken, oyınǵa tayın. Kóreyik qáne. Alǵa, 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 alǵa. Let's go! Murat YouTube chat. Alǵa deńler qáne, jigitler, bizde tayın а так. Qarańlar, ID parol beremen sizlerge. Follow, follow. Alǵa, Qarekeń, Tasher, Ultra RP, ber, Nurpolat Perdebaev, Kamoliddin, Baynazar. Okey, alǵa, Kamoliddin, alǵa. Go, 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 jazamız, alǵa, hámmemiz. O, jaqsı. Молодец, jigitler, от души, красавчик bárińiz. Так. Let's go, let's go. Bilesizler, jigitler. ID parol. ID and password. Jigitler, ID parol Telegramda basıń, короче. Telegramǵa jiberdim. Boldı. Toqtawsız oyında bolamız búgin. Altıń maǵayın bolamız, easy. Let's go. Ekran ústin basıp tursaq, jigi, lag basa alamız. Ekran ústin basıp turamız, boldı. Telegramda ID parol. Jigitler, tayarlanıń. Sol jaqqa beremen. Ele taslamadım, ya. Sol jaqqa beremen ID parol. От души, bárińizge raxmet, jigitler, shın júrekten qollap atırsızlar. Bárińiz júrektesizler. Birgemiz. ID tasladım. Alǵa! Let's go, let's go. All my best friend. ID and the password. Send it this Telegram channel. You are easy look YouTube chat and easy find and easy join. Welcome. Telegramda ID, parol, jigitler. Alǵa. Follow, follow. Let's go. We are playing practice match for biggest tournament. We are every day playing. You are easy join. Send it link you Telegram channel. You are easy join and easy find. Welcome. Priz joq. Meni qıynamańlar. 6000 aǵayin bolayıq, priz qoyıp beremen, jigitler. 6000 aǵayin bolǵan gezde ashıladı lobbiǵa. 6000 aǵayin boldıq degen gezdegi matchqa обязательно lobbi ne qoyıladı? 200 degendegi barlıǵı kirdi ǵoy. Oynap ayttım men, 200. Ol gezdegi IDdiń paroli 7den 1ge shekem edi. Nurpolat Perdebaev. Bileseń ǵoy, bratan, meni. Aldaw kerek, aldap oynatıw kerek jerde aldap oynatamız, jigitler. Короче. Bolmaydı da, olay bizde olay обязательно solay shaqırıw kerek emes ǵoy. Birlik bolıw kerek ǵoy. Priz sizlerde aynalsın. Odan artıq priz beremen ǵoy, jigitler. Sizler qollap, bárińiz поддержка etip otırsańızlar, sizlerdi qollayman degen adam kóp. Sizler birlik, давайте. Ne deydi ǵoy? Bolar eldiń balaları bir-birin batır deydi degende, hesh qanday usı waqıtqa deyin tilińizdi tıyıp, ne qılıńlar, jigitler? Jaqsı sóyleń, ilajı barınsha. Kóresizler, bári gúl boladı. Priz degen jayrap ketedi, aǵayinler. Каждый matchqa neshe mıń rubller qoyılǵan joq pa, jigitler? Alǵa, alǵa. Zarina, привет, привет. Ajaǵa, reyd qılıp bershi. Reyd qılatın auditoriya emes mınaw, jigitler. Sen strim qılǵanıń priz ǵoy, от души, Karlo, bratan. Let's go! Follow, follow. Double tap to your this screen. You are easy like it. You're welcome. Follow my best friend. We are playing practice match for biggest tournament. Plan kerek edi, satılatın joq pa? 809-orın tabıladı. Mınanday joq pa, mınanday satılatın joq pa dep demey, jigitler. Mınanday aqshańız bolıp, mınanday aqshańızdı anıq túyip kelseńizler, men sizlerge любой zatıńızdı arzan hám anıq qılıp alıp beremen. Sizlerdiń главный sózińiz anıq bolsınsa, jigitler. Kóp sóylegendi men de jaqtırmayman, jigitler. Конкретно bitetin zattı bitirip taslayman. Sizlerge klan kerek pa, или de akkaunt kerek pa, men tawıp beremen sizlerge. Kelistik pa? Mınanday bar ma dep sorap júrmey, men mınanday aqsham bar, mınanday akkaunt kerek deseńizler, men sizlerge tawıp beremen sonı. Usınaman sizlerge. Или satıw kerek pa? Maǵan men talap etken informaciyalardı tolıq, tınıq aytsańız, men sizlerge akkauntıńızdı shala bolsa hám tuwrılap satıwǵa járdemlesemen. Qısqalap aytqanda, barın beremen, jigitler, jan-jaǵınan. Kettik qáne. ID, parol Telegramda. Az sóksem, mamań sókken bolaman da. Let's go! Qansha где-то? Bilmeymen, bratan. Izlep kóremiz. Ha, уже 66 adam. Let's go. This match, practice match for biggest tournament. You're welcome. You are easy, join this match. Send it Telegram link. You are easy join and easy find. Qalay jaǵı? Jaqsı. Чё там? Sarvar, sen be? Qurttag'imga o'yin qo'ysam, yaqi yo'q, qurttag'imga o'yin qo'ysam. Seni esingga staking bilet. Ey, esingga staking. Ema. Házir qoydım. Man Чё там, jigitler? Короче, bul jaqta prikol aytısıp otırǵan ǵoy. Barıp ketemen. Kettik. Ne, kirip boldıńlar ma? Уже waqıt boldı. Matchqa keteyik. Aǵayinler, men toqtap qalsam, podpiska da kelmey qaladı. Ema, brat, baslamay tur. Davay, baslamay turaman. Kire almay atqanlar bar ma? Birinshi matchta postoyanno irkemen, jigitler, bilesizler ǵoy. Arz etip kiremen deydi, kele almay qaladı. Alǵa, jigitler, alǵa. Alǵa dep bir quwantıp qoyıńsa. Уже 40 layk. Ekran ústin basıp tursańızlar, layk basa alasızlar. Búgin 6000 aǵayin bolamız, arqayın. Kettik qáne. Let's go. Go, bas, go. Telegramda ID, parol, ya? Jaqsı, tınıq, в общем, saz bolıp ótedi házir proklutay oylasa, búgin 6000 bolsaq, сразу ne zat? Priz boladı, jigitler. You're welcome, welcome. Follow all my best friends. We are practice match, playing every day. We are for biggest tournament. Follow. Welcome, welcome to. Jeke qashan atadı? Házir atamız, jigitler. You're welcome. Waqıtlar bolıptı, konkretno, jigitler. Boldı, kete beriwimiz kerekpiz. 92 adam. Короче, strimdi tınıq kórgileriń kelse, jigitler, Chromeǵa jazıń, Googleǵa, ya. Googledıń, в общем, basqasha atı Chrome, ana brauzer. В общем, soǵan youtube.com deń, YouTube приложение arqalı emes, sayt arqalı kórińler, telefonnan, ya. Sóytip turıp, 2K разрешение qoyıńlar. Jatıp alıp, tıp-tınıq kórińler, jigitler. Strim tınıq, просто shortta, ózi sizlerdiń internetińizge qarap, kachествonı ózi saylap jibergen esabına tınıq bolmay qalıwı múmkin. Layk basatın jerde barlıǵı kórinedi. Kelistik pa, jigitler? Basıńlar. И kompyuterde kórseńizler, ol da boladı. Kelistik ǵoy, если tınıq emes deytin bolsańızlar. Al, onda basıwımız kerek. 93 boldı. 204-adam qarash. Ya, qáne? Óy, sondaylardı shıǵarıp jiberemiz, jigitler, sondaylardı aytıńshı, men bayqamay qalǵanman ǵo. Ondaylardıń kótine bir tewemiz. Geystan biz, Qaraqalpaqstan ǵo bizler, jigitler. Ne zat mınaw? Tuwrı ma? Alǵa! Bastıq al. Tak. Bársheńizge áwmet tilep qalaman. Házirgi match, praktik oyınlar, в общем, úlken turnirler ushın sizler. Jaqsı ma? Tınıq, ya? Sultan ne qılıp atır? Ersultan júripti. Oyın oynap atqan shıǵar, joqsıń ba sen? Bári orında. Jigitler, kettik qáne. Qollap otıramız, jazıp otıramız chatqa. Ol da bir поддержка. Men PUBG oynaman, oynadım. E, sonday ma? Atırasız ekenseń sen. Ekran ústin basıp tursaq, layk basa alamız, aǵayinler. Прям YouTube'da kórip qalar. Al, hámmeńizge qayırlı párwaz, kim qay jaqqa túsedi, barlıǵın bir waqıttıń ózinde kórip baramız. Kelistik pa, atlarıńızda kim qay jaqta túskenin bárin kóreyin ba? Qarańlar. The Gaming, Lipovkada. Hurricane Drop mına jaqta, Ena mına jaqta. Bizler eki Monster Mansion jaqqa. Jump at Grab Official. It's one time two squads. Monster. This position have team KR. One time two squad from KR. Caesar, Ramo, Sultan. Pochinki. Compared this time more esport player. Star deymiz. Repair position. Так. Protopak, Kenzo. Ends this match. Jumped. Primorsk. Very interested. This position. Okay. Yeah, Asadbek Preze. Chatke. Просто смотрим maǵan. Baxa. Danik, King, K, Wayna. Almatbek, Crazy, Angry, Rich. Aral, Ako, Asadbek, Baxa, Crazy, Almatbek, Angry, Rich, Wayna. This time, three squads. Have knocked 23 team. Sonday ba? Angry Rich. One plus three. Team from Uzbekistan. Danik, King, K, Wayna. Tablet. 200 mıń priz bar ma? Joq, priz joq. Jigitler, priz просто prikol ushın ayttım. Sol gezdegi taslanǵan IDdaǵı neni qarap kórińler. Qarań. Men jetiden birge shekem jazıp qoyıptım. Ya, изменить etip neǵan joqpan, jigitler. Конкретный priz ózdegi, просто jazdım, jetiden birge shekem. Men ol waqıtta baslamadım, men qızıǵı. Ol gezde bizler sóylesip otırdıq YouTubeta. 200 mıń dese, hámmesi keletin bilemen. Qurı aqsha ushın emes, oynap, qollap ketiń degenim, jigitler. Aqsha gezinde, mine, конкретный aqsha dep aytaman, jigitler. Mına oyın, mine, basıń dep. Ol gezde nege bizler bilmey qalamız deytinlerińizge, priz waqtında. Sebebi men anıq qollap júrgen adamlarǵa buyırsın deymen. Ol, álbette, buyıradı. Sebebi ol gezde Telegramǵa aytpayman, постоянно. Priz beretin gezimizde qılıp bermeymen. Конкретно oynap júrgen balaǵa bergim keledi. 6 mıń aǵayin bolǵan gezde hám sonday qılamız búgin. Вот. Так, вот так. Durıs emes pa, jigitler? Telegramda otırıp alıp, ID parol turıp emes, arasında YouTubeqa kirip, qollap, oyındı kórip otqanlarǵa bergim keledi. Нахуй qılaman, jigitler, нахуй qılaman, Telegramda otqan adamǵa berip. Basa shıǵıp ketiń. YouTubeqa da kirip qollap otırıń dep jatqan, jigitler. Ózi kelmeydi, ayaǵına. Háreket etip, что там jazıp, harma dep degendey. Sonday balalarǵa bergim keledi. Sodan keyin taǵı qasıp, awa. 200 mıń priz, hesh qanday bolmaydı priz, 200 mıń somlıq. Ya. Free Fire men bilmeymen ǵoy, qatıradı ekensiń. Sarvar. Free Fireǵa túsinigim joq meniń. Akıl, Admiral. Jigitler, bilesizler me, biziń Telegramda, Telegram kanalımızda, ózimizdiń, ya, taza ózimizdiń sada qaraqalpaq balaları hámmesi. Если birew лишний áńgime aytıp, mazalap jiberedi, сразу banǵa alıp, banǵa ketedi, mashina ushıp ketedi. Bilesizler, adam ne aytıp Telegramda. Otırsańlar. Так. Sol. Akıl, Admiral. Úsh oyınshı. Mına kiredi ma? Durısın qara. Sabır degen beton eken mınaw. Ema. Aqıl, aqıl basatadı. Hesh qanday press qoyılmadı. Bunda bas. Jaqsı. Men, men. Yeah. Ya, joldas, raxat bolsa, Polat emes pe, bratan? Ha, davay. Biz taǵı ılaspaq qılamın, bratan. Jigitler. Aqıl, nok bolıp qaldı. Admiral. Jaqsı. Ema. Dakota ne? Dakota, basayıq, Dakota. Jaqsı, bir emes, eki nok. Sonsha sabırına jarasa nok qıla aldı qarsılas komandanı. Mına jerdegi oyınshılardıń barlıǵı. Usı oyında bilesizler, hesh qanday event joq. Ólseńizler, ólip kete beresizler. Если layk basqılarıńız kelse, ekrannıń ústin basıp, layk basıp ketseńiz boladı. Если strimdi sanap qoya bolmay atpa, ol sizlerdiń internetińizdiń tezligi tómenirek, yaki de sizlerge jaqsı saylap bere almay atır YouTube'ta. YouTube sizlerge kachestvonı avtomatiske qoyadı sizlerdiń internet tezligińizge qarap. Internet tezligi jaqsı bolıwı múmkin, biraq sizler menen qosılıp bir neshe adam kirip atqan bolıwı múmkin, jigitler, jarasa, kachestvonı tómen saylaydı. Qarań, YouTube'ıńızda kachestvonı saylay almaysızlar. Tek kompyuterde i televizorda kirip atqanlar saylay aladı. Sizler de YouTube'qa kirgilerińiz kelse, YouTube'da kachestvonı jaqsı tıńlawǵa saylaǵıńız kelse, brauzerden kiriń YouTube'qa. Prilojeniyege kirip ketpeń, a? Arqayın layktı da basasızlar, kommentti de jaza alasızlar, ne taǵı da. Ne, короче. I skorosttı, в общем, tınıqlıǵın 2K qoya alasızlar. Arman. Jaqsı, raxmet. Ay, ne gáp? Karta qaraymız. Kartada barlıq komandalar shıǵısı bar. Nomad Diams from Kazakhstan. Jaqa, jaqa, Attila. Красавчик. Ana, Ryan. Gravitas Team. Baki. Ruslan, Nurlan. Rembo, Kayfarik, Qarekeń, Bibi. Тоже salǵan, tómengi jaǵında Games. Gaf Official, Smoker, Shitel, Vortex, Rice, Star, Rico, Max, Killmax, Qarekeń, Kóke, Sola. Mına jerde 95 regionda fayt kóretin sıyaqlımız. Gaf Official. Qarap turmaydı. Urısqa qarap turmaydı. Bular 95 region. Bul jerde jumısın baslaydı eken. Al biz bolsa bulardı kórsetemiz. Okey. Danik, Wayne. Sigma. Caption. Alright. Boldı, boldı. Keyingi karta qaysı? Endi neshede? Usı match tawsılǵannan keyin Aziz Rashidov. Rashidovich. Okey. Mine. Kulak qılıp atır. Tak. Usı match tawsıladı, jigitler, kórip tursız, karta júdá kishkene, tez bolıp atır. Ragnar, Vena, Dakota. Zonanıń sırtında arqayın júripti, kórip tursızlar ǵoy, ya? Nege? Sebebi zona tez júredi. Lut kóp. Jetedi waqıt, easy. Gravitas. Rayan. Tiyemiz. Style. Alayıq. Alıp barayıq. Ortada qalıp ketti. Try Alfred. Alǵa, jigitler. Priz boladı. 6000 aǵayin bolsaq, búgin bolamız arqayın, jigitler. A tak qollap otırıń. Prizden utıń, alıp ketiń. Qollap otırǵan aǵalarıńız kóp, jigitler. Awa, úydemen. Jasur jetip barǵan ba? Aman-saw? Сохраняем. Look at this time. Yes. Gravitas. Last player and this time. Position. This match. 50. Esport Ryan winner. Enemies team. This match a lot of team alive. 30. Ema. Mine. Qoyıp tursa, kameramdı shıǵarıp jibergen. Jaqsı, bári. Kirip kete almayappan ǵoy, ema. Follow, follow, all my best friends. Let's go! Jaqsı. Awa, bir-eki súwret kórem. Bolgariya uqsamaydı. Так, вот, вот. Evin lot, lot. Qaraqalpaq. Kóke. Dakota. Well, three. Sports team. Qaraqalpaq. Clutch. Teams, Vision Sports. Liqua, Major. Okay. Okay. Clutch, knock at this time, Major, last player from number 12 team. Wine. Wine. Gap official. Cortex, Rice. Fully alive this time. Solo. Meniki usınday. Rembo, Qareken, Kayfarik, Bimbi. Kutemiz. Qaraqalpaq. Sigma. Go, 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 go. Let's go, all my best friends. Follow. We are playing practice match. This time fighting. Team Ryan. And one time fighting. Number 21, yes, of course. Qareken, solo. Nice position. Sigma. Sigma. Okay. Oh, nice. Vena. Careful, official. Ragnar, Brian, Sigma. This time alive. Seven step. Vena. Okay. Last player, Art Ragnar from 16 Steam. Okay. Best of the best, Ragnar. I speak swing. Nice. Event qoy, davay. Gáp tıp-tınısh boldı. Ay. Smoker. Speak swing. Smoker, caption. Steam. Careful, official. BB, last player from KR Karakalpak. Щитила. Sola. Smoker. Vortex. Cortex. Smoker. Nice, Smoker. Cap official. Winner this match. First match. Cap official. Winner. this much. I'll kill it. 11, Rise, Chica, Vortex, Smoker, play from teams. GF Official. Nice, GF, KR, Karakalpak, BB, Rambo, Karaken, Kayparik. I'll kill it this much. Seven. Kenzo, Ayrat, Sola, Kuka, Karakalpak. Kill. I look next position. And kill it. Yes, sports team. Nice clutch. Five kills. Six. Kirgizbeymiz sen bar ǵoy, ema. This match played 25. Yes, sports team. Winner, KF Official. Best of the best, KF Official. Ragnar. Best killer this match. Eight kill. Вайня. Best player this match. Event, event ǵoy men. Miramar. Kettik jeke, Miramar. Давай ma, usıdan keyin, odan keyin Sanuk boladı. Sanuktı bir kóreyik. Shoke bolsa, jigitler. Короче, Sanuktı oynaymız. Sanuk bolǵan gezde hámmemiz ne qılamız, ya? Sanuk, потом. Sanuktı tartıp qoyıń, jigitler. Usıdan keyingi karta Sanuk oynap kóreyik bir márte. Sanukta qosayıq bir jalıqpaw ushın, ya. Máselen, qurı Erangel oynay bersek, jalıǵıp ketemiz ǵoy sonday. Kanalǵa aǵza bolmaǵanlar aǵza otırayıq, layk basama deydiler. Ekran ústin basıp turıp layk basa alasızlar, jigitler. Haq degen tawılmay qaldı bar ma? Ústimge kirip. Ketti keyingi match. Alǵa. Kim bar? Mına qarań, jigitler, kelińler. Usı waqıtta druzyadaǵılardıń bárin bir qabıllayın. Esittik pa? Men druzyaǵa, в общем, kirmey júrgenlerdi óshireyin bir shetten. Azǵantay waqıt ajıratıp, ya. Keyingi matchta ashıp jiberemen srazı. Kórdińler ǵoy, mınanday waqıtta mınanday zattı óshiremen. 7 kún usı waqıtqa deyin kópten beri qaraǵan joq edim, jigitler. 2 kún kirmey qalsa óshipsem. Alǵa, alǵa jazayıq qáne. Miramar, Miramar oynaymız. Sizler oynaysızlar, basqa kim oynaydı, jigitler? Давай, tayarlanıń. Komandańızdı jıynap, balalarım. Srazı kirip ketiń. Waqıt qoyaman, waqıttı qaramańlar, bilesizler, tez bolıp qaladı. 20 ma? Joqarıda 25 adam bar edi, ya? Taslap qoysa saǵan. Ele kórmegenseń ǵoy. Потом. Taǵı da kim kórmegen? Erwan. Mına. Budka. Да. Ózińiz kelisip, давайте budkaǵa kiremiz, sekiremiz dep, jigitler. Ózińizdi ne qılsańız da boladı, balalardı shaqırıp. Double tap to your screen, you are easy like it. Ekran ústin basıp tursańızlar, layk basa alasızlar, qarańlar, qarań. 35 adam eken ǵoy, ё-моё. Mınandaylardı qabıllamayman. Kórdińler ǵoy, durıs qabıl attım, jigitler. Follow, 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 follow. All my best friends, let's go. This time created new game. Practice match for biggest tournament. You are easy join. Click this link. You are easy find. Bizde taza gruppalar kóp, jigitler. Oynań dep atırman. Alǵa. Búgin uyqılay almay shıǵaman, 6000 bolmasa. Miramar. Alǵa. Boldı, boldı, házir asham. Mına waqıt ketti. Ya, baslap bola ǵoy. Ne boldı sonsha? Ya, пиздец, iship atırman, jigitler. Angliyshe shalawı júr, á? Uta bermeńler. Skoro beton qılıp alam, зато фундамент bar. Mektepti qaytadan oqıymız ba? Sabaqlar. Ay. Ashılıp atırıptı, jigitler, barlıǵı. Sizler ǵoy, sizler. Telegram aytayın ǵoy, bolmaydı. Jigitler, YouTube'tan bir arasında qarap otırmasańızlar, короче, búgin 6000 aǵayin bolamız, easy. Ózińizdiń kórińler, prezden qalıp ketesizler. YouTube'qa qarap, xabar alıp otırmaǵanlar. Búgin 6000 aǵayin bolǵanımızdı juwamız birge. Ótip turıńlar. Jańalıqtan qalıp qoymay. Уже match ashılıp atırıptı, ekinshi match. 1 minutta ashıladı, kire beresizler. ID parol YouTube'da. Telegram bar ǵoy, yaman maqaw ǵoy. Nima? Kanalda barmız. Просто, jigitler, ekilik, birlik degendi kiymeysizler. Miramar kartası. Odan keyin kóreyik qáne. Короче, qaysı karta? Álbette, Sanok kartası ashıladı. Birinshi márte. Tak. Megabayt ketedi ǵoy, brat. Zatqa ketedi. Ne isteymen endi? Odan. Soǵan aqshasın tólep bereyin be? Biraq ekinshi match. Aye. Ashıp attıń ǵoy endi, ayt, Miramardı. Aldılańız ashıp attıń ǵoy. Kórinbey atpa ele? Go, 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 my friends, let's go. Даже alıp qoyıptı, jigitler. Короче, bir sekretler bar. Soсын sonday jerde jawıwım kerek. Nese, búgin 6000 aǵayindi orınlawımız ushın jawatın jeri bar, jigitler. Kettik, qáne. Kamran Kayıpov, raxmet. Jigitler, mınanday qılayıqsa, jigitler, qaysı komandanı kórsek, oyın aqırında kettik, óz qálewimiz benen jibereyin, mınanday qılıp. Sizler de erteń mınanday, jigitshe, jigitler, давайте keliseyik. Kelisemiz ba? Hámmemiz kelisemiz dep jazamız. Qarańlar. Mınanday kelisemiz. Házir match alamız. В общем, match tawsıladı. Ashıp jatırmız. Ashıp, sawa. Usı jerdegiler keliseyik. Давайте. Qaysı komanda utadı, sol komandanı chempion dep jazamız chatqa. Kelistik pa? Sonı YouTube chatqa jazamız. Chempion dep. Aǵaylar. Sóytip qollayıq bir-birimizdi. Sizler chempion bolsańızlar, basqa qollaydı. Basqa chempion bolsa, siz qollaysız degende, bárimiz hám qaraqalpaqpız ǵoy. Telegramda ID parol, jigitler, basıń. Tasladım. Tasladım al. Dizayndı ózgerte almadım, biraq erteńnen baslap hár kúni dizayn ózgeredi. Sebebi ósiwimiz kerek, смело. Zatqa, короче, 100 000ǵa barıwımız kerekpiz. Sol ushın boldı, erteńnen baslap bári zat jaqsı boladı. Ózgerisler kóp boladı. Ey, chempion, házir chempion. Ey, ey. Ey. Sizler, jigitler, bir-birimizdi chempion dep mınanday qollap, ya. Birewge, eshkimge qaramańlar. Каждый match tawsıladı ǵoy, jazamız solay. Kettik, kettik, hámme kirip atır, jigitler. Telegramda ID parol. Давай, давай. Kelistik pa? Búgingi statistikada kóz tiymesin, jaqsı. Alǵa. Welcome, welcome, all my best friends. Let's go. Waqıtlar qosıldı. Уже 25 pa? Waqıttı kóbirek qoydım, jigitler. Ну, нормально ǵoy. Kóp te emes, az da emes. Nice, the best, Ragnar. Alǵa. Miramar загрузкаń, jege, jege. Alǵa. Follow, follow. Kettik. Assalawma áleykum, shúkir, boldı, qalay, amansızlar ma? Boldı, boldı. Házir. Joq. Wa áleykum assalam, assalawma áleykum, házir islep turaman, ya? Endi kóremen, bratan. Strim dedim. Miramardı endi ashaman, davay. Ragnar? Bratishkam? Qattı ketip atırsań ǵoy. Maǵan kimmen bolsań qızıq emes ǵoy. Oybay. Prikolıńdı kótińe tıǵıp qoy. Mına jerde birlik kerek maǵan. Kelistik ǵoy, jigitler. Al, ne, sıylasıq bolmasa, shıǵarıp jiberemiz. Dubayǵa bilet alamız. Ragnar ushın házir. Tak. Ray, sen jorań bolsa, ne qılma. Ana jerge bılshılda gáp jazba, ózine jaz. Okey, Ragnar? Men seni sıyladım. Do konca sıyladım, ne islep bereyin endi? 2 minut qaldı. Seniń prikolıńdı basqalar túsinbeydi ǵo. Tak. Boldı ǵo, alǵa. 1 minuttan keyin уже start, 21, 22, 25-te уже oyın bolıw kerek, 88 adam jıynaldı. Kezdik ǵoy, á? Bake, salamat, Nurdawlet, Janob, Bake, RBK Patrik, Pencil, Shah, Axi, Axal, Admiral, Nursultan, Player, Red President, Karakalpak, Karekeng, King, Danik, Wayne, Jambek, Karakalpak, Nurdawlet, Ajike, Legend, Aqıl, Ruslan, Kenzu Boy, Golden, TVge. Dep, a tak bárine qarap otpasam, jigitler, anday bilgen jazıp kiretinler bar eken. Nomad, чё там, Atilla, братан? Keldiń ba? KR Karakalpak, jigitler. Gravitas, кажется, Ózbekstan komandası. HP, odan keyin Evil Latiron, RK, VIP, taǵı da. SMS, PF, Monster, чётко. Список друзья полон deydi, jege. This match, practice match for biggest tournament. Our welcome. Let's go. Follow all my best friends. Follow, follow all my best friends. Let's go. Today we are goals. 6000 subscribers have today. Guys and girls, you're welcome. All my best subscribers, follow this match, practice match for biggest tournament. We are every day playing practice match. You easy join and easy find. Alǵa. 91 adam ba? Follow, follow, let's go. All my best friends. Let's go. This match started. We are look. We are look. Best match. Our best e-sport player from Karakalpakistan. This time we are look highlights. Best match. Started. Have few times. Tips and tricks, best match, best highlights, best rotations. All players, e-sport players, we are look beautiful match. Have you got a question? Write YouTube chat. We are look. Double to screen. Double to screen. You are easy like it. Здесь YouTube chat. Bilmeymen, Ragnar. Что там, oyın dúziw me? Нормальный balasıń ba? Ya, в общем, ókpelep kótiń tırısıp qalatın bolsa, kirgizbeymen. Yaq, нормальный balaman, túsindim deytin bolsań, kirgizemen, Ragnar. Maǵan aytısıp júriw degen zat jaqpaydı maǵan. Endigi ret jazıspa, okey ma? Onday qılıp. Basqalar múmkin eken ǵoy onday zat dep oylap qaladı. Let's go, we are 6000 subscribers goals. Today, congratulations. Tildi sheship ketti, ema. Started this match. Where I go jump all esport players and teams. This match joined 25 esports team. Kórip turıń ǵoy, Ragnar. Ózińnen ketip qalmay, qayta óziń ústińde islep, mına matchtıń, usı praklardıń góli bolmaysıń ba, ózińde talant bar, matchtı túsinip tursań. Qoysa, hesh kim birewdiń gápine erip, óytip prikol asıwdı. Tek oyna, boldı. Sol jetedi saǵan. Rezultat bar, ema. Kóp kózge túsip atsıń. Jańaǵıday ábden boq awız sóylep, qayta abıroyıńdı túsirip atsıń. Let's go, let's go. Follow all my best friends. This map type Miramar. Next match, Sanok. Event qoyayıq, ya, Sanokta. Qatıp qalasızlar ma? Kóreyik qáne, в общем, Sanokta event. Go, go, go. Pekado. A lot of esport player jump at this position. Pekado. Tak. Gazek. GD. Tiger. Tik 87. Viva. Winsmoke. Golden. Follow, follow all my best friends. We are playing practice match for biggest tournament. You are easy join next match. Zik. Are you ready? Double tap to your screen. You are easy like. Yes. From VIP Esports. Tiger. Sport player. Teams number 18. Fully alive. This team have one knock, have it, have. Relax, bro. Вала. Ataǵa ket. Damn numbers. Damn numbers one. This time ended position 23. Solo. Good. Enemies team. Follow, follow, all my best friends, let's go. This match ended. New match created. This time. Всё, Battle Karakalpak Teams, Gravitas Esports. Next, San Martin, position. Nurdaulet. Talǵat. Ne? 95. Ya. Oh, shit. Kural. Have knocked. Team numbers 11. Talǵatjan. Вайки. Nice. Ой. Nurdaulet. Thank you. Best highlights from Nurdaulet. Look at the time, team numbers 13. Lana, Everest, Clutch, Aura. Блядь, Karakalpak, блядь. 19. Best rotation. Grenade. Pro. Clutch. Vision Clutch. Lana. Clutch. Dialogue from Clutch. Ekran ústin basıp tursańız, layk basa alasızlar, aǵayinler. Qollap otırayıq. Óziń basqasha túsingenseń, серьёзно общение ketip atır ǵo, brat, maqul. Давай. Túsindiń ǵoy meni. Tema jawıldı. Men ósip. Basqa zritellerge, basqa kórip atqanlarǵa basqasha túsinedi da. Tema jawıldı ǵoy. Men emes, basqalar basqasha túsinedi dep óship tasladım. Maǵan pofig sizlerdiń qatnasıńız. Qaytıp sóylesiwińiz. Ol jerde qızlar bar. Óziń ne qıl dep atqanıńdı óziń bilip atsań ǵoy. Sonday. Tema joq, boldı, Ragnar. Ragnar, так. Clutch. Win at this fight. The number 30. KF Official. Nomad, KF Official. 95 region. Oǵan paqsha eken. Nomad. Beginner. Mınanday, mınanday dep millet sóylep atır. Oy, dawıs esitile ma, ya? Nomad, Atilla, King, Smoker, Jambek, Vayne. Dom 95 Esports. Jambek. Smoker, caption from KF Official. Nomad, Atilla. Very interested this time. Smoker. Shitel. Vortex. To life. KF Official. Erkin. Edwin. Бля, нет, Erkinov. Ema, qoya qoy, Erkinov. Sol nima? Okey. Comeback, nok bolıp atır usı jerde. Vortex Project. Tak, jigitler, usı match tawsılsa, keyingi karta Sanok kartası boladı. Tayarlanıp otırıń, ya, kartanı skachat etip. Házir уже strimde oyın boladı, oyın jartısına keldi. Уже 45 adam bar. YouTube'tan da xabarlap, jazıp, qollap otıramız. Sanok kartasın alıp qoyıńlar, umıtpay. YouTube'qa jazıń, SNG. Faktan sbor shıǵarıp, kúnde alıp shıǵıw kerek. Niyet joq pa? Niyet bar. Bárin úlgermeymen, Ragnar. Qolımnan kelgenin islep attım, aytpay-aq. Ayırıp atqan oyınshı joq, jigitler. Главный, birinshi зритель, birinshi qollawshılar basqalardı qızıqtırıp, bizde de usınday bar ekenin dálillewimiz kerek. Qalay da bir kanal shıǵıw kerek. Men ózim qansha Ózbekstan turnirleri mirát etse de, bar, ar jaqta oyna dep aytaman, jigitler. Конкретно eki kishi. Давайте bizlerge strim alıp ber deydi. Anayaqta oyna, ózim qaraqalpaǵımnıń oyınshıların alıp bergenim jaqsı deymen. Men de tuwrı túsiniń, ya. Maǵan kopeyka qızıq emes, maǵan olardıń pulları. Men kayf ushın, sizlerden kayf alıp oynayman. Otıraman qarap. Yak, qaraqalpaq. Eagle. O! Ema, Eagle. Ayır jiberdiń ǵoy. Easy. This sports player from Prime. Prime team. Nice. Best of the best, Eagle. Jigitler, plan jetedi. 2 ayda 100 mıń qılıp taslaymız. Usını. Kóresizler ǵoy. Men barımdı beremen sonshelli bizde. YouTube kanal. Erteń, jigitler, 80 mıń ba, 60 mıń ba, в общем. Az edi, 60 mıń jıynaldı, taǵı da ústine qosamız. Sonday open case boladı. Keyin smak. Clutch. Clutch waiting. Full teams. 18. Clutch. Knocked one player. Teams 18. Number 18. One is full. Esport player team. Clutch. Waiting. Qarań, jigitler, ana Clutchtıń qarsısındaǵı oyınshılar, barlıǵı kúshli oyınshılar. Katastrofa emes. Oy, nok! Ey. PR Karakalpak. Yes. Full Karakalpak player. Oka. Last player from PR Karakalpak. O, atıwdı qarań. Jaqsı, зачем? Venanı kórshi, давай. Красиво, de, красиво. Sport, dep qolımızdı kórsetip qoydı. Давай. Follow, follow, follow. Next time created new game, new match. You are easy join. Next match. Грамо. Грамо. Brutal minus from Gravitas Esports. No mats. Life. Не, Erkino. Eva, well done. And one time, well work. Games, Gravitas Esports. DS Hugo. Таке. Smart. Nomad. Jigitler, kelistik ǵoy. Házir qaysı komanda chempion boladı? В общем, utadı. Sol komandanı chempion dep jaramız chatta, ya. Endigi match taǵı da sizler chempion bolsańızlar, в общем, utsańızlar, solardı chempion dep jazamız. Kelistik pe? Solay, solay qollaymız, jigitler. Go, это, пожалуйста. Пожалуйста. Это, крутая. Да. Подписайтесь на канал. Мы каждый день играем практически матч. Или большой турнир. Все игроки eSports player, eSports игрок. Jalap. Спасибо, kórdi. Kenzo boy! Have luck at this time. Nice, nice. Nomad. Bes jigitler, usı match tawsıladı. Qaysı komanda utadı? Gravitas bar eken, Xler bar eken. Qaysı komandaǵa alǵastıramız, sol komandanı chempion deymiz. Gravitas, Xler, Adil. Так, ya. Okey. Ziko. Ema. Nomad. Gravitas. Bar eken, taǵı da. Úsh komanda. Follow all my best friends. Новости, новости. Kim kórip atqan eken, ya? Qaysı mámleketten? Where are you from? All my subscribers. Write YouTube chat. Where are you from? Yara! Janına qarań. Games Alliance and Gravitas Esports Team 17. Fully live. Two player from Qarapayım Qareke. Ziko, attack at this time. Qarapayım Qareke. Win smoke. Amp ettiredi ǵoy. Smoke. Aha, Ziko. Nice. Hacker. Two knock at this time. Have Gravitas Esports. Nomad. Attila. Knock. И Пумба. Тошка. 2-2, короче, так. Пумба. Так. Бесмо. Юга. Nomad, что ли, чемпион? A, Hugo. Pumba. Nomad. Pumba. Toshkasın qoyıp tasladı jeke. Nomad, chempion. Adam kóp edi, jigitler. Oyınnıń basında pingti názerge almańlar. Go, Dáwlet Tóremuratov. Nomad chempion, jasamızsan mine, jigitler. Qollap otırayıq bir-birimizdi usılay. Qazaqstannan kelip atırǵan qoy, ózimizdegi balalar. Sizler menen Konkurentlesiw ushın, sizler menen oynawdı jaqtırǵanı ushın kelip otır birge, постоянно oynaydı sizler menen birge. Давайте, Nomad chempion. Keyingi oyın komanda, qaysı komanda aladı, sonda taǵı da sóytip jazıp otıramız, chempion dep. Sóytip, sóytip, basqa jaqtaǵılardıń itibarın tartamız, jigitler. Qaramańlar, bir Nomad chempion. Kettik. Kettik, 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 kettik. Sanuk kartasında, jigitler, taǵı da. Nomad champion this match. Kulturna, Era, Pumba, Attila. All killed total 80. Mınaw qaraqalpaqsha esiteyin, usı. Nomad, в общем, 16 kill menen usı matchta easy. В общем, jaqsı konkurentlesip, qáteler shıǵarsa hám, óz qátelerin waqtında jawıp úlgergen Nomad házirgi matchta top 1-de. 16 kill menen jaqsı. Hugo, Golden, Smok, KG 77. Hugo da jaqsı oynadı, Smok ta, KG 77 de kóp kózge tústi. Sonda jámi 17-ge top 2. Gravitas Esport. Тоже jaqsı oynadı olar da. 5 kill, top 3, Qaraqalpaq, Janob, Boss, Qaraqalpaq. 7 kill, top 4, Rusan, Aqıl, Kenzobaev, Legend, 2 kill, top 5. Kako, Erko, Megabomb, Exe, 0 kill, top 6. Tems, Gravitas Esports, 12 kill taǵı da. Ekew eken bular. 12 kill bular. Top 7. Sola, Ramo, Kres, Reko, 0 kill, top 8. Erkinov, Ghost, Kenza, Monster, 0 kill, top 9. Qalǵanları taǵı da jáne kórip tursa kerek. Qaraqalpaq ta jaqsı kózge top 11 alıp ketken. Házir de komanda, jigitler, kórip tursızlar. 95 тоже usı jerde júr. Mına komanda mine, Clutch usı jerde júr. Prime. Region, KF, K7 ushın Ózbekstan komandasın kórip atırsızlar. Aldınǵı matchta KF alıp edi bunda. Kórip atırsızlar, killsiz minus даже. Házir Nomad 16 kill, top 1. Nomad chempion. Matchtaǵı birinshi. Красавчик. Chempion. Segiz, eń kóp kill oyınshı, eń jaqsı oyınshı. Pumba eń aqırǵı killdi alıp, komanda ushın kerekli toplardı alıp bere aldı. Pumba. Júdá zor. Follow, follow. Follow, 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 follow. Let's go. Sanuk ashıq qoy da, jigitler. Konkretno, jigitler. Maza qashıp otır, bar ǵoy. Ema, ulıwma aktiv emes tur ǵoy. Jigitler. Ne bolıp ketti sizlerge? Ómir ne bolıp ketti? Follow. Так, jigitler. Ema, siz bir перерыв bolmasa bolmaydı, конкретно. Vídeo anaw-mınaw kóbeyip ketti, taǵı da bir перерыв alsaq, ushın. Házir aytam. Bolmasa ashıp beremiz, jigitler. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. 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 Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. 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 Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. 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 Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. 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 Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. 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 Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion.